Бюгюннгю темабыз намысны къатылыгъы, намысны кючю, терен, къаллай бир терен тутхандыла намысны. Намыс не затды? Честь и совесть. Намыссыз адам насыпсыз дегенле. Ма ол намыс джангыз сёзге бир да бир кёп магъананы береди, ма ол джангыз сёз. Бир адамгъа, къаллайды бу адам деп сорсанг, намысы бир да уллуду, намыслы адамды деселе, андан ары чырт джукъ айтмай къойсала да, адам билген этгенди. А намысы терен эсе, ол намысда уяла да биледи, эте да биледи, адамгъа аузуна да чапмайды, джумушун да этерикди, кесин да тыя-джыя биледи деп белгилиди. Ол намыслы адам десенг, белгилиди ол адамны бетинде джылыуу болгъаны. Алайды да, ма ол намысны кючлю сакълагъандан мен сёз таууса барама, мен джаратхан къызымы аллыкъма, не уа мен юйленирим келеди деп айтыргъа уялгъандан этген болурла, кийимлери бла белгилей бергендиле. Джашла болсун, къызла болсун. Тиширыула джаулукълары бла, эр кишиле бёрклери бла, башлыкълары бла. Ма сёз ючюн, джаш юйленирге келсе, мен юйленирим келеди, анам, атам деп алай айтыргъа айып болгъанды. Ол намыссызлыкъды. Мыйыкъчыкъла къойса эр киши, ол мыйыкъчыкъла къойгъанлай билгендиле ата-ана, а, муну юйленирге келеди, муну къайгъысын кёрейик деп, сора малды, кесген малларын да хазырлап, не къадар дженгилде джашны юйлендирир къайгъыгъа киргендиле. Сора джашха ма бу къызны кёрсенг деп, кетген дерсде айтханыбызча, къыз сайлагъан, келин алгъан бек аман къыйын болгъанды. Бусагъатда да къыйынды, ол сагъатда да болгъанды къыйын. Келин алыр ючюн не затланы излегендиле, билесиз? Эм биринчиси, джууукъ джетмесин, тукъумгъа къарагъандыла. Андан сора адамлыкъгъа къарагъандыла, сыфаты, чырайы, адамлыгъы, тазалыгъы, барына да къарагъандыла. Сора анга келишселе, джашны къызгъа кёре барыргъа деп ийгендиле. Кёре баргъан сагъатында джаш башлыкъны къанатларын кёкюрегинде бир-бири юсю бла ётюп, сыртында бели баугъа къысылгъан эсе, башха элге умут этген къызны джашыртын кёрюрге барады. Ма былайда ма бу суратны кёремисиз? Башлыкъны. Башлыкъ не болгъанын ангылаймысыз? Ангылаймыса, джашы, башлыкъ не затды? Ма кёремисиз, башында бёркю, бёркюню башлыгъы кийип, ма, бара турады. Къыз кёрюрге бара турады. Аны мен къыз кёрюрге барама деп айтыргъа уялгъандан, намыс кючлюден, алай кийип барса, белгили болгъанды къыз кёре баргъаны. Сора бу экиси бир суратды. Бу сыртындан кёрюнеди, бу бир джанындан кёрюнеди. Бу бир адам бара турады. Ангыладыгъызмы? Ма былайда уа джаш ызына келе, башлыкъны башы сыртына атылып, къанатлары кёкюреги бла энишге чалдыш этип, бели баугъа къысылгъан эсе, кеси умут этгенча болгъанды, муратына джетгенди. Ма былайда къарачыгъыз, ма былайда башлыкъны къысып бара турады, кёремисиз? Башлыкъны къысып, кёкюреги бла да чырмап бара турады къанатларын башлыкъны. Кёраламысыз? А бу къыз кёре бара турады. Ама бу къызны джаратыб, джюреги сюйгенча болуб келе турады. Башлыкъны сыртына атыб, и кёкюреги бла да къанатларын чырмаб. Кёрдюгюзмю? Ма былайда эр киши башлыкъны къанатлары кёкюреги бла ийилиб, бели бау бла къысылгъан эсе, ма бу юйленнген эр кишиди, юйдегиси болгъан эр кишиди ма бу. Ма къарасанг, джолда барамы болсун, къалайда кёрсенг да, ма бу кийимде кёрсенг эр кишини, бу юйдегилениб тургъан эр кишиди. Джаш бёркюн кёзлерине басаракъ кийсе, джангы юйленнгенди. Джаш бёркюн тюз кийген эсе, эртде юйленнгенди. Ма мынга къарачыгъыз. Намысны кючлюлюгю, намыс къатыдан. Бёркюн мангылайына, кёремисиз? Мангылайына басаракъ кийген эсе, ол джангы киеудю. Аны ма былай къарагъан бла белгилиди. А бёркюн тюз кийиб тура эсе, ол ма бу тюбюндеги сурат, бу эртде юйленнгенди. Аны да бёркю бла билиннгенди. Джаш бёркюн онг джанына джанбаш кийсе, юйленмегенди, джаш бёркюн сол джанына джанбашыракъ кийсе, узаймай юйленникди. Вот ма былайда онг джанына киелле да бёркню, онг джанына джанбашыракъчыкъ. Ол юйленмеген джашды. Сол джанына кийсе уа, юйленнген джашды. Кёремисиз, бёркню къалай кийиб турады? Юйленнген деген не сёз болгъанын ангылаймысыз? Женатый, семейный. Сол джанына джанбашыракъ кийсе, узаймай юйленникди. Джашны бёрклеринден билдик да, вот джаш, эр киши ма алай бёркюнден билинди, юйленнгени, юйленмегени. А къызны да эшмелеринден билген этгендиле. Къыз эшмелери, эшме не болгъанын билемисиз? Косы. Къызны эшмелери, энди бусагъатда эшмеле этген да азды, но алай болса да барды. Но Аллах айтса, суу орнуна дегенча, ма бу адетлерибиз келирле, бир да бир кёб адам соргъандай этиб, сен эшмелеринги энди къалай эшериксе деб, бир-бирине алай айтханлы къызла да чыгъадыла. Къыз эшмесин, чачын бир эшме этиб, ма былай сыртына ийген эсе, ол джаш къызды, она ещё молодая, мунга тилемегиз дегенни магъанасыды. Къыз чачын бир эшме эшиб, сол джаны бла, аллы бла ийсе, сёз тауусулгъанды. Онг джанын аллы бла ийсе, кёб турмай тышына чыгъарыкъды. Ма былайда кёремисиз, бир эшмесин сол джаны бла ийсе, сёз тауусулгъанды, а онг джаны бла ийсе уа, кёб турмай тышына чыгъарыкъды. Къыз чачын эки эшме этиб, сырты бла ийсе, чыкъмагъанын, сёз тауусулмагъанды. Къыз сол эшмесин аллы бла сол джанында, онг эшмесин сырты бла ийсе, сёз тауусулгъан къызды. Ма былайда да эшмелерин кёремисиз? Аллах айтса, китаб бола турады. Ол китабланы да чачарыкъма сизге да. Къызны онг эшмеси онг джанында аллы бла ийилиб, сол джанындагъы эшмеси сыртына кёб турмай, тышына чыгъарыкъды. Къызны эки эшмеси аллы бла ийилиб эсе, джюреги разы болгъан, кеси джаратхан джашха барады. Ангылаталамамы? Къыз сол эшмесин онг къолу бла тута эсе, джюреги разы болгъанын, кеси Иги ангылагъыз, къыз сол эшмесин онг къолу бла тута эсе, джюреги разы болмагъан джашха барады. Маны, ма сол къолу да, вот сол къолу бла онг эшмесинден тута эсе, кеси разы болмагъаннга берелле. Кеси разы болмагъанлай барады. Алгъын заманда алай бериб тургъанла, атала, анала разылыкълары бла, ма бюгюн джаратабыз, мындан келин алайыкъ деб, ма бу къызны джаратабыз, муну келтир, не уа мынга бар деб, ата-ана бериб тургъандыла кёбюсюне. Ма ол аныкъы белгисиди. Сол къолу бла онг эшмесинден тутса. А сол эшмесин сол къолу бла тутса, ол джюрек джанында. Манга бир да бир бек сейир да боладыла, мен да сейирсиннген эдим. Ол джюрегини джанында, ол белгиге, ол сагъыш этиб тапханларына къара, джюрек джанында эшмесин, ол джюрек джанында къолу бла тутса, къыз кеси разылыгъы бла баргъанын билдиргенди. Кесим разы болуб, кесим айтханнга бередиле деб билдиргенди. Ангыладынгмы? Ангыладыгъызмы? Андан сора ма бу къызланы эшмелерини юсюнден белгили. Сора тиширыуланы, ма аналарыгъызны джаулукъ къысханларындан да белгили болгъанды. Джаулукъну джангы келинчик тюз бирчик тюйюб къойгъанды. Келиб джумуш этген тиширыу уже келин болуб, сабийи болса, ол сабийи болгъан тиширыу джаулукъну джелкесинден къысханды, бир тюйюмчек этген болгъанды. Эки сабийи болгъан тиширыуну джаулукъну къанаты ич джанында болуб, бир къанатын ары атханды, бир къанаты да сыртында болгъанды. Вот, инбашында болгъан, бир къанаты да сыртында болгъанды. Юч сабийи неда андан кёбю болгъан ананы ич джаулукъ къысханды. Джаулугъуну мангылайында чокъ этгенди. Чокъ тюйюб, аны тышындан да джаулукъ къысханды. Вот, джаулукъну белгилери да, джаулукъ бла къарагъан бла да билгендиле. Ненча сабийи барды ананы, туудукълары бармыды, джокъмуду, аны да билгендиле. Андан сора ау джаулукъла, ма келин келген сагъатда ау джаулукъланы, келинчикни башындан джаулукъла алыналла да. А ма былай къарагъан бла, джаулукъла келинчикни башындан, ма джаулукъла алалла дейди. А ол джаулукъланы магъаналары не болгъанды? Биринчи ау джаулугъуну магъанасы элге бош болдум деб билдиргенди. Ма элге де бош болдум. Экинчи джаулугъуну магъанасы тийреге, юйге бош болдум деб билдиргенди. Ючюнчю джаулугъуну магъанасы намысы бла, сыйы бла келгенин кёргюзтеди. Андан сора къол джаулукъла болгъанды. Эки къолунда эки джаулукъ и хота джаулугъу. Онг къолунда хота джаулугъу, онг къолунда къол джаулугъу, къуру келмейме къайын джаныма деб белгисиди. Сол джанында къол джаулугъу, ана джанына къуру келмейме дегенни белгисиди. А хота джаулугъу уа джумуш этерикме, юй-кюн боллукъма дегенни белгисиди. Ангылаталамамы? А биз былай къарасакъ, ол не магъанасы болгъанын билмейин, ма ол джаулукъланы келинледен да аладыла, ау алгъан адет деб. А хар бирини уа къаллай уллу магъанасы болгъанды. А джангы келинчик немени, бёркню ма былай башына кийиб, мийигирек бёркню. Джаш да мийигирек бёрк башына кийсе, ол аны белгисиди, кесибиз сюйгенча муратыбызгъа джетдик.